Di salah satu sudut ladang misi HKBP, terdengar jelas riuh tawa dan canda anak-anak Tuhan. Tuhan mengutus seorang anak muda untuk melayani sebagai missionary sending. Ia adalah calon pendeta Erikson Situmorang STH yang sejak tahun 2024 melayani di pos PI Sending Makarda 5, LPP 1, dan LPP 2. Setiap harinya pelayanannya banyak dilakukan melalui pendampingan anak dan remaja, mengajar mereka memainkan pianika, membimbing mereka memahami bahasa Inggris dasar, serta memperkenalkan cara bercocok tanam sederhana agar mereka terbiasa merawat lingkungan dan potensi sekitar. Gelak canda tawa bersama anak-anak menjadi semangat pendeta Erikson setiap harinya. Kehadirannya bukan hanya di ruang belajar saja, ia juga hadir dalam denyut kehidupan masyarakat, dalam kehidupan sermon, dalam kunjungan keluarga, hingga hadir dalam acara pernikahan warga. Ia berjalan bersama mereka bukan dari jauh, tetapi dari dekat. Namun, ladang pelayanan ini tidak mudah. Daerah yang jauh dan terpencil dengan perjalanan panjang dan fasilitas yang sangat terbatas. Disinilah ia belajar bahwa pelayanan bukan tentang kenyamanan, melainkan tentang kesetiaan pada panggilan Tuhan. Tuhan menolong melalui hal-hal kecil yang menumbuhkan ide, hikmat, dan cara untuk meningkatkan pelayanannya. Ia datang dengan rasa khawatir, takut pelayanannya tidak berdampak, takut tidak mampu mengajar dengan baik. Namun hari ini ia masih melayani, dan itu adalah bukti kekuatan dan kemurahan Tuhan yang nyata dalam hidupnya. Apakah kamu mau menemuinya? Ikutilah Malam Misi Musikal dan Talk Show Holong Nayas pada 15 November 2025. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya.
Renungan Ikut Laku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikut Laku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Amen. Di pasu-pasu Tuhan Mahamu sian bagas joroni Tuhani. Nunga di lehon Tuhan debata hal tiuronna tuhita alani i tapuji jala tapasangap magoarna. Kristi,
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tano on. Amen. Aidang tarpauli ojahan na asing, dukkon ni naong ojaki, ima Yesus Kristusi, aisian asinorhanado, ubahin na malua hamu, dalan hapor siaon, jala dada ala mangulaho patik, silehon-lehon ni debatadoi, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata amanami, marlas ni roha dohami ditikion, ala naung boho 508 tahun, ima reformasi Martin Luther, huha porsyai hamido di 508 tahun naung salpu, na di pargugui hodo akkana porsea diho, ima Martin Luther lau pajong jokkon hapolinon, huria natutu, asa mardalan di bagasan hasitongan, dohot hati goran marguru tu hatam. Jala takas hujalohami parbue ni ulaoni, di huria sahat tu tikyon, di pasu-pasu sude jolma namak kaporsyai ho, jalana olo totong pai baru dirina, asa sundenggan rohana songon ho ale di bata jahuba nadenggan rohai. Huha porsyai hamido asini roham na palohon hami sian dosa di portibion. Dalan mudoi laho manogu-nogu hami sahat tubanua gijang sogot. Ale jahuba hodo partano batoan nami. Sai jalo matangyang namyon alani asini roham di hami. Amen. Tangihon hamu mapati ni debata di minggu reformasi sadarion, ima sian Matius bidu 22 ayat 37 sahat rodi ayat 30 sia. Jadi didok Yesus ma, siha holongammu do Tuhan debatam, sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, doho sian nasa roham. Ido patik raja jala parjolo, ale dos do rohani napa dua honon, siha holongammu do dongammi doso dirim. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amen.
Kapauduk jala tapaserep marohatta lau martangiang tuadopan ni debata. Laho mangido hasesan di saluhut dosat tanah taula di jolona. Tahapor seaido, aina girgirdo nianto dii, alegaledo ia daging. Jala di bagasad daging ido, marhuaso dosai. Alani, martangiang mahita di bagasan rohatabi, mangukuhon akka dosa doho pangalosiota tu debata. Di pardalanan ningolu si ganup ari, jok-jok dohita makalupahon lomoni rohani debata, jala ulomoan do rohata mangulahon akka hagio ni rohata sadiri, jok-jok dohita dang barani, jala dang marsitutu pajongjok kon hati goran ni debet, di ngolu ni parsaurata, alani tapasaha mahagalion ni rohata di bagasan uduk do serep ni roha, tu debata asa ditangihon tangyangta. Asih maroham jala sesama dosa nami ale Tuhan. Dingulu namar huria pe jok-jok dohita holan nama kaholongi huriata sadiri. Saya olo do marasing pakilalaata maradopun huria nidongatta na asing sian huriata hape huria ido parpunguan ni halak na porsea tu debata di bagasan pangajarion ni huriaido di patau hita manada asini rohani debata na paluahon hita sian dosa huriaima nagabi pamatang ni Kristus jala ikon marsihaholongan uhut marsiurupan dosude ruas di pamatangi aisada dohita jala akanarap majalo asi-asi nasia debata dohita sudena alani i di jolo ni debata rak mahita mangukuhon hakurangat tai. Asih maroham sesama dosa nami ale Tuhan. Di tonga-tonga ni parsaurata di masyarakat, jok-jok dohita talu laho maka jongjok kodame. Hape song ruas ni huriai hita ikor radido hita totong mabuat dame tu salut halak. Mardame mahita tudonga jolma. Jalan mardame dohok tunasa na tinopani debata di portibion, jalan ngulu ni halak na porsea, tarjau dohita pauliulihon saluh na tinopani debata, nuaing di jaulo ni debata, tapangido ma asini rohana. Asih maroham sesama dosa nami ale Tuhan. Nama ngulu dohita nuaing, jalan maringana di negara na maragam ugamo, haum dohot adat, di akkana marragami olo dosi patahita dan mangokui hadirion ni akkadongan naso sahaporsiaon manang naso sahorong dohot hita akkana marragam na taidai sasitongna gabisa dadala doi dingolu haporsiaota laho patadahon debata sasadasa do debatata jala ibana nama jadihon salhut nai ido alana unang gabi pis rohatta mamereng dongan alai patuk dohita maka holongi airap warga negara Republik Indonesia dohita saluhutna rak mahita mangukui hakurangatai tuadopan ni debata. Ale yang manami jala debata nami nadi badua jinjang parugona sohatu dosan partinggan basa doho saya marpamuati maroham di hajaton nami jala saya unang be ingot akka dosa nami. Nunga dipilit hona posom Martin Luther songon reformator di huriami asa anggia totong marhai baruon huriami marhitena marojahan tu panidangion ima holan asini rohamdo na paluahon hami
sola gratia, olan ala ni haporsiau tuhodo asa tarjalo hami haluauni, sola pide, olan hatamdo hata hasitongan, sola skriptura, jala di homa hamuleon salelengna, soli deo gloria. Tabigima hata baga-baga taringok tu hasesan ni dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Yesus Kristus Domanapus, ajak bangsa sudi, dari agonis simas, dimulana hidupnya. Yesus Kristus Dorajatlah, Epistel di Minggu Reformasi Sadarion, imana nienet sian tolu Musa bidu 10 sia, ayat sia sahat rodi ayat 10 alu. Molo digotil hamu parbue ni tanomuna, dang jadi sudah gotilonmu durun ni haumamu, jala dang jadi joputan muna na marpisik-pisik di panabian muna. Parbue ni hau anggurmu pe dang sudah gotilonmu. Jala unang pola papungu-pungu parbue na marpisik di pola anggurmu. Ikon pasobuanmu doi halak na bogos dohot di halak dagang. Ayau do Jahoba di batamunai. Dang jadi hamu manako, dang jadi hamu margabus, dang jadi hamu marsipauto-otoan. Jala dang jadi hamu manolon na tutu marite-hite goarhu. Asa unang marlea bahenomu goarni di batang. Ayau do Jahoba. Dang jadi rupaonmu dongamu manang doboonmu ugasanna, jala dang jadi pogoonmu upani halak pangula, pola saat rodi manogot. Dang jadi buraanmu halak na nengel, jala dang jadi bahenomu partutuhan di jolo ni halak na mapitung. Ikon habiaronmu do de batang, ayau do Jahoba. Dang jadi papeolonmu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marni danida bohi, palea halak na pogos, pasangap halak na sangap, ikom marhite sian hati goran uhumommu dongammu. Dang jadi ho mangalap manaruhon hata makata donganmu sabangso. Jala dang jadi ho hehe manidangi dopakmu darni donganmu. Ayau do Jahoba. Dang jadi hosomonmu donganmu di bagasa roham, alai ikom marsi paingot ho tu donganmu asa unang manian dosa ho ala ibana. Dang jadi balasonomu na jahat, jala dang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangso. Ikon haholonganmu donganmu jolma somot dirim. Ayau do Jahoba. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala no peopsa. Amen. Pembacaan sejarah singkat Reformasi Martin Luther. Sejarah singkat reformasi dari Martin Luther. Martin Luther dikenal sebagai seorang reformator Protestan. Beliau adalah seorang Jerman yang mereformasi gereja yang pada waktu itu disebut Katolik. Sekitar tahun 1517 dikenal dengan seorang yang sangat berani
menempelkan 95 dalil yang dianggap tidak Kristiani. Di antara dalil yang direformasinya adalah mengenai indulgensia, yakni penjualan surat pengampunan dosa, Alkitab yang hanya dapat dibaca oleh pendeta dan tidak dapat dibaca oleh jemaat. Dalam pergumulannya di tempat persembunyiannya, benteng Wartburg, Jerman, beliau menerjemahkan Alkitab Perjanjian Baru ke bahasa Jerman agar firman Tuhan dapat dibaca oleh jemaat. Di Wittenberg, beliau mengajar berkhotbah untuk memperluas pembaharuan atau reformasinya ke seluruh Eropa. Pengajaran Martin Luther yang sangat terkenal adalah Solus Christi, Sola Gratia, Sola Fide, Sola Scriptura, Soli Deo Gloria. Keselamatan adalah pemberian Allah kepada manusia di dalam Yesus Kristus. Manusia diselamatkan hanya oleh anugerahnya. Dalam Yesus Kristus hanya melalui iman. Manusia dapat yakin akan hal ini hanya oleh firman yang telah tertulis dalam Alkitab, dan hanya melalui firman-Nya saja yang dapat menuntun kita dengan benar untuk mengucapkan kemuliaan bagi Allah. Martin Luther juga adalah penulis buku Katekismus yang merupakan pengajaran dasar iman Kristen. Buku ini diharapkan dimiliki oleh masing-masing keluarga jemaat Kristen Protestan. Pada tahun 1546, Martin Luther meninggal dunia, namun teologinya dan reformasinya masih diteruskan oleh gereja-gereja Protestan hingga saat ini. Saha tidako maha porsiao tai, sona hina tidako nidongata saha porsiao disadok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, natumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si anto di parbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata natumau na bernit di panghuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru, na mulak mangulu diari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, isima ibana pai mamula sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditodu pada dia, jala adong sadahuria nabadia,
Kuria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohok dihasesan ni dosa, dohok dihatai naman dok, mula mangulu sogok daging ni halak naung mate, dohok dihanguluan nasora suda. Amen. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu sia November 2025. Minggu Reformasi, Minggu Sadarion sia November 2025 ima pesta parningotan reformasi pa 508 tahun, Hobbar tusi tapatu pado parmingguon reformasi jala di patu pahuriata do marulaun nabadia di sude parmingguan, kecuali parmingguan remaja dohot sikola minggu. Partangyangan wik, Hobbar tumisi sending HKBP, di patu pado partangyangan di Sudewik na dihoba si tim sending HKBP, ima di hari Jumat 14 November 2025, masuk pukul 10 siawib, ima na parjolo di Wik Rawamangun Sada, di bagasni keluarga Sintua Anton Sijabat Elviana Gloria Boru Hutapea, alamat Jalan Balai Pustaka Timur nomor 30 sia Blok B 10 Walu RT Onom RW sia Rawamangun Jakarta Timur. 2. Wik Pulau Asem di bagasni keluarga Sintua Berlin Manurung Reni Panggabean, alamat Jalan Pulau Asem 5 nomor 42 Rawamangun Jakarta Timur. Tolu, Wik Rawamangun Tolu Dohot Opat di bagasni keluarga John Maruli Tampu Bolon Riama Fensia Boru Sitohang, inganan partangyangan di Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Wik balap sepeda di bagasni keluarga Sintua Nyonya Damler Hutapea Nesti Boru Tampu Bolon, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT Tolu RW 5 nomor 10 sia Rawamangun Jakarta Timur. Wik Pulau Mas Kampung Baru di bagasni keluarga Nyonya Saud Situmorang Saurita Boru Silitonga, Jalan Mutiara Tolu nomor 5 RT 5 RW Onom Pulau Mas Kelurahan Kayu Putih Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tegalan di bagasni keluarga Sintua MT Tambunan Sintua T Boru Pangaribuan, alamat Jalan Pemuda 2 nomor 8 RT 8 RW 2 Rawamangun Jakarta Timur. Pitu Wik Kayu Jati Sunan Giri di bagasni keluarga Linton Hutapea Ratna Pasaribu, alamat Jalan Gria Jatisari 2 nomor 4 Blok DU Tolu Kranji Bekasi. Waluwik Kampung Ambon di bagasni keluarga Basirun Sianipar Las Maria Sihombing, alamat Jalan Bangunan Barat nomor 10 Walu Kampung Ambon Jakarta Timur. Sia Wik Cipinang di bagasni keluarga Bonaparte Marbun Tiar Ambarita, alamat Jalan Persahabatan Timur Tolu nomor 10 sia RT Sian RW 10 Walu Kelurahan Cipinang Jakarta Timur. 10 Wik Gangkana di bagasni keluarga Saud Manik Sintua Rosdiana Boru Panjaitan, alamat Jalan Gangkana RT 10 Walu RW Onom nomor 20 Walu Rawamangun Selatan Jakarta Timur. 10 Sadawik Kelapa Gading di bagasni keluarga Sintua Richard Panjaitan i dalam Tiur Boru Sitorus, alamat Jalan Janur Indah Opat LA 10 Tolu nomor Tolu Kelapa Gading Jakarta Utara. 12 Wik Utan Kayu Kayu Manis di bagasni keluarga Simon Malau Aan Boru Sitanggang, alamat Jalan Balai Rakyat 2 nomor Pitu Utan Kayu Utara Jakarta Timur. 10 Tolu Wik Pisangan Gading Raya di bagasni keluarga Nyonya Jemadi Tahan Managor Tampu Bolon, Bintang Meni Boru Tambunan, alamat Jalan Cipinang Kebembem Tolu nomor sia RT 10 Tolu RW 10 Tolu Jakarta Timur. 10 Wik Kayu Putih Kafling Polri di bagasni keluarga Erwin Pakpahan Hotmaida Boru Gultom, alamat Jalan Kayu Putih Tengah B 50 Tolu nomor 10 Sada Jakarta Timur. 15 Wik Jati Negara Kaum di bagasni keluarga Situa Nyonya Tupal Nenggolan Erida Boru Sinaga, alamat Jalan Raya Bekasi kilometer 10 Walu Gang Lio RT 10 Sada RW Tolu nomor 22 Jakarta Timur. 16 Wik Rawasari Cempaka Putih di bagasni keluarga Nyonya J Sirait Evangelis Rugun Boru Simanjuntak, alamat Jalan Cempaka Putih Timur 10 Tolu A nomor 10 Sada Jakarta Pusat.
pitu Wik Duren Sawit, di Bagasni keluarga Pos M Huta Barat Riama Boru Tobing, alamat Jalan Teluk Bayur 5B Tolu nomor Sada Kafling AL Duren Sawit, Jakarta Timur. 10 Wik Kampung Pertanian, di Bagasni keluarga Manosor Siregar Rotua Teresia Boru Simbolon, Kampung Pertanian RT 2 RW Sada, Jakarta Timur. 10 Wik Penggilingan, di Bagasni keluarga Nyonya Piator Simanjuntak Anita Betty Roslina Boru Pardede, alamat Jalan Garuda Barat Blok G Sada nomor Sia RT Tolu RW 1020 Gebang, Jakarta Timur. Hobar Tupar Tangiangani Sudeyaka kegiatan naadong di Gareja Mas Sohot Majo Asingni pelajar Sidi Jala Sermon Guru Sekolah Minggu dan Pra Remaja di Patupa di hari Kamis 10 Tolu November 2025. Drama musikal dalam rangka sosialisasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Zending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hobar tu surat Kepala Departemen Marturia HKBP Patu Paoma kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi Zending di daerah pedalaman Jala Huriata HKBP Rawamangun Gabe Tuan Rumah. Aka kegiatan Boima di Jaha di Harotas Titing Manang Titing PDF. Pendaftaran kehadiran di acara malam misi drama musikal dohot talk show Holong Nayas Boima di scan barcode di Harotas Titing. Tatangnya koma asadenggan mardalan pakobasion misi pekabaran Injil Biro Zending Departemen Marturia HKBP Imana Gabe tugas utamani gereja. Pembinaan Dewan Marturia. Dewan Marturia Patupa pembinaan dohot tema setia melayani teguh dalam iman. Ima di hari Sabtu 22 November 2025, maringanan di Rumah Perubahan Jakarta Escape, Marpungu di Gareja pukul 6.30 WIB. Niudang manggota seksi Zending, seksi musik, dohot seksi digital, laho dohoti pembinaani jala mendaftar mamarhite link na adong di Harotas Titing, Manang Boima menghubungi Sintua Rudolf Gultom dan Gita Pangaribuan. Anggiat ma pembinani boi menambah parbinotoata laho makobasi pakobasiota. Ibadah puncak tahun transformasi HKBP Selasa 10 November 2025 pukul 10 pitu WIB di Patupado ibadah puncak tahun transformasi HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di Gedung Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP Niuluhoni Porus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MSD. Sude Padita utusan ruas dohot seksi Paropuan Huria HKBP Rawamangun Maddohoti ibadahi. Hobar tusi sermon parhalado di Patupama hari Senin 10 November 2025. Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Senin 10 November 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupado Konven Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Gareja HKBP Resort Cijantung. Sude Padita Diakones Bibel Pro dohot Ina Sarfat asamat dohoti sermoni. Jadwal Pesta Natal 2025 dohot Tahun Baru 2026 HKBP Rawamangun. Jadwal Pesta Natal dohot Tahun Baru Boima di Jaha di Harotas Titing. Natal Diakonia HKBP Rawamangun. Natal Diakonia Ina Ama Nama Balu dohot anak na Sopot Somarama Sopot Somarina HKBP Rawamangun di Patupa Rabu 3 Desember 2025 pukul 10 WIB. Hobar tusi pinangido ganup wik asa mangaleho 2 halak utusan laho marliturgi di Natali Ina Manang Ama Nama Balu. Si palas roha Natal di Pasahatma di Pesta Natali. Sude situawik asa berkoordinasi dohot seksi diakoni sosial taringot tu data ama Ina Nama Balu dohot anak na Sopot Somarama Sopot Somarina. Latihan liturgi di Patupa Ganup hari Senin pukul sada arian di Gareja. Jadwal latihanna ima tanggal 10 pitu 24 November 2025 pukul 10 tolu WIB. Jala gladi bersih tanggal sada Desember 2025 pukul 10 tolu di Gareja. Komisi Beasiswa. Pendaftaran murid baru penerima beasiswa SD, SMP, SMA, dan perguruan tinggi dibuka mulai hari Minggu siang November 2025. Formulir pendaftaran Boima di Jalo sian kantor sekretariat Jala di Paulak tu sekretariat Gareja Manang tu pengurus komisi beasiswa Pinomat hari Minggu 30 November 2025.
napasahaton bantuan beasiswa nunga di Patupana di hari Kamis 6 November 2025 pukul 10 pituwip di Gereja Tuaka Ruasni Huriata HKBP Rawamangun tingkat SD, SMP, SMA, dohot perguruan tinggi. Sada sumber gereja Tuaka Ruasni Huriata HKBP Rawamangun Imam Marhite pelean persembahan. Hobar tusi Minggu Sadarion sia November 2025 di Patupado Papungu pelean khusus tu komisi beasiswa di Sude Parmingguon Marhite Kantongna Ungu Sipul Marjamita. Minggu 16 November 2025 Sipul Majaha Titing Komisi Beasiswa Mabahen Panorangion dohot laporan Komisi Beasiswa Asing ni Parmingguon Remaja dohot Sikola Minggu. Tadukung jala tatangyak program Komisi Beasiswai Asabui Mardalan dohot Denggan. Kesahatian Ina Naomi HKBP Rawamangun hari Senin sahatu hari Selasa 10 sampai 11 November 2025 bunguan Ina Naomi Patupa retret kesahatian maringanan di hotel dan resort bed kesegaran Teresia Gunung Gelis Bogor. Dohot tema kegiatan adalah tetap bersatu, tetap teguh dan giat dalam pekerjaan pelayanan Tuhan. Kunjungan gerejawi Minggu 16 November 2025 Ina Gloria HKBP Rawamangun Patupa kunjungan gerejawi Jalamat Dohoti Parmingguon pukul 10 WIB tu gereja HKBP Resort Bumi Anggrek Bekasi. Jala punguan Ina Sola Gracia hobar tu perayaan ulang tahun pa 27 tahun Patupa kunjungan gerejawi tu gereja HKBP Rejek Sukatani Resort Kuta Bumi Tanggerang. Jalaman Dohoti Parmingguon pukul 10 WIB anggiat ma denggan merdala naka kunjungani bahen sangap diguarni tuhata. Parheheon ama HKBP Rawamangun, hobar tu kegiatan pesta Parheheon ama HKBP Rawamangun tahun 2025, ima pucak acara di Patupa Sabtu 22 November 2025, jala aka kegiatan napi natupa boima di Jaha di Harotas Titing Manang Titing PDF. Pelean tahun 2025, hobar tu pelaksanaan program dohot anggaran tahun 2025 pelean tahun do gabe sumber pemasukan ni garejata alani i di sosoi matu sude ruas ni huriata ala nunga masuk hita tu minggu pa 2 bulan November 2025 asa di pasahat ma pelean tahunna. Pelean tahun boy di pasahat langsung tu bendahara manang staf keuangan di kantor sekretariat HKBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening huriata jala boydo di pasahat melalui Sintua Wikna. Rekapitulasi peleat tahun 2025 boima di Jaha di Harotas Titing Manang Titing PDF. Program dohot anggaran HKBP Rawamangun boi mardalan dohot denggan ala partisipasi dohot dukungan sian sude ruasni huriata. Tabahan namar sahid Nyonya Sihombing Ellen Boru Sihombing Wik Utan Kayu-Kayu Manis dirawat di Rumah Sakit Yarsi Cempaka Putih. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Titing nong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulau naka si patu pauta bahen sangap di guarna songonima titing di huriata Minggu Sadarion mau liate.
Kapasonang marohata martangiang mahita. Dami ni debatana sungurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamua manami nanami nang dihita saluhut na horas madihita. Di bagasa minggu tasadarion tapatu pado parningotan minggu reformasi atik pe sasitong na minggu reformasi di ujung ni bulan Oktober alai ala marhahona antura padita na lewat di ujung ni Oktober gabe so tapatu pa di ujung ni Oktoberi gabi tapa mundur sadarion lausido tapatu panang marulaun nabadia. Memang agak sosot do tu tanggal 25 Desember muse marulaun nabadia hita. Dihita di hamua manami nanami nunga tapayutiut nakin boha minggu reformasi na dipadar marhite buku acara nadong dihita sonari dipakulingi jala dipatu burohata marhite hata ni debata na tersurat di buku si Judas Bidusada ayat 10 rodi ayat 20. Judas Bidusada ayat 10 rodi ayat 20. Tapa itu mamanginang di bagas sarohat tabi songonom mahata ni debata natar surat disi. Alai hamu akahahulungan ingot hamu mahata aka naung nilubahon di aka apostel ni Tuhatta Yesus Kristus ai didok nasida do tuhamu dia kari parpudi Roma aka si pangicahi aka namangulahon haisapun hajahaton ni roha nasidabe ima aka pamula-mula mangulu do nian alai dang martodi alai hamu aka hahulungan pauli-uli hamu mah diri muna di atas ni hapor seaon muna nabadia situtu jala martangi yang di bagasan todi parbadia ramoti hamuma diri muna di bagasan hulung ni rohani debata mai mama hamu di asini rohani Tuhatta Yesus Kristus asa sahat hamu tuhanguluan saliling-lilingna ajari hamu ma aka naganggu rohai palua hamu mana sida rapas hamu mana sida sian api marasini roha mahamu dina deba uhud mabiar hagigiok kamu ma nang abidna naung niramunan ni sibukna ima sahatna di hamu manami nanami nang dihita saluhutna saya somaldo terbigi di bagasan nguluta sesuatu yang tidak benar jika diulang-ulang jika dikata-katakan terus dapat berubah menjadi sesuatu yang menjadi kebenaran. Itu kan? Nasotikos, nasotutu, molo sai di parhatututu doi di bagasan ngolu, gabe, berdua, gabe tutu.
nasotikos nasodenggan alai molo sai di hata hodo terus do mempengaruhi pikiran roha nang habutusan ningolutta atau bohado ngolutaon asa jamot. Bagaimana kita hidup dalam suatu kebenaran? Karena banyak sekali dalam kehidupan kita, dunia ini memakai kesempatan untuk menyesatkan iman, dunia ini menyesatkan hubungan kita dengan Tuhan, juga hubungan kita dengan suami, istri, dan juga anak-anaknya. Mari dia ima na menghembuskan isu dohot pemahaman. Apalah dau namurad do mabola sada rumah tangga. Itu kan? Namurad do mabola sada rumah tangga. Ya nakon nabu itu digosok. Enggak kau lihat itu. Kau bukan anak kandung kau di rumah itu, enggak. Buktinya apa? Kejam kali bapakmu dan mamamu kan, itu di dokon. Habe ngarung gobar ni nasida, sia mulai di gobar ni natai, sia mulai di bortiar do beda dan aku dengga pamatang ni natai sahat tuna seorang gabe bayi, alai bui do be di ela madok. Yang yanakon alaha oleh di beson bui ngatutu marhite akte kelahiran ngatutu marhite di batudu anai saya digaung-gaungkon anak yang tidak menjadi darah daging daripada keluarga itu inna ayo mau ni portibion doain na murah-murah mangela-ela. Bukan hanya itu juga. Hubungan suami istri. Boido dia ela-ela matai do inatai. Aida bereng ma inatam. Songoni ma baisna. Ari-ari lu jaho mangula hola natu salo do karizona. Ay gosok-gosok makan. Marang amat tanah. Apa yang dihembuskan? Amanginang sedangkan kehidupan kita dapat dipengaruhi oleh isu-isu bagaimana dengan keimanan, bagaimana dengan kepercayaan kita. Tentu banyak sekali isu yang tidak hanya dahulu bahkan saat ini juga beredar tantangan tentang iman yang benar. Saya digaung-gaung kodo sahat tunuaing dan tuntas di wakasan hapor seaon pemahaman ni umum taringo tu Kristus anak ni debata. Saya digaung-gaung kodo ay dia mungkin debata maranak. Saya digaung-gaung kodo molo tarsilang Kristusi berarti mati do di batamuna. Ajaran-ajaran sesat. Saya digaung-gaung kodo taringo tu ulau nabadian non. Ay boado bairon ni anggur do roti manis ado sam. Ingat bahwa beriman kepada Tuhan bukan harus sesuai dengan logikamu, tapi kembali kepada firman, kembali kepada pengajaran. Ido nadido apostel Judas di bagasa turpugon ahama nadido ibana.
parjolo amang inang jamoton ngolum tutudo nian debata mangaramoti ngolum alai rikot do hita majamoton ngoluta molota jahadisi alai hamu akahahulungan ingot hamu mahata akanaw nilubahon ni aka apostel ni Tuhata Yesus Kristus ay didok nasida do Tuhamu diaka ari parpudi Roma aka si pangicahi aka na mangulahon hahisapon hajahaton ni rohana sidabe ima aka pamula-mula manguludo nian alai dang martodi amang inang dohot dihita saluhutna didok di bagasan hata ni debata di minggu tasadarion bohado ngolu ni halak na porsea ngolu ni halak Kristen ngolu ta majamoton dia kapardalanan ni ngolu ta unang olo hita di pailaila ido ubay na didok di bagasan tiki maka tidak kon habor seau kita ado didok di ujung ni patitai amang inang iki majalo blanco saya burju maho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal anguluan baru tiup madiho urang adong nama buat itu bahasa adong do nama buat adong marite dia dang mabuat manak kobuti ela ni portibion boy mabuat hapor seamu rohanang pikiran na dirasuni boy mabuat hapor seamu hasatiaumu dakpola dau pangkat hamuraun boy mabuat hapor seaumu. Untuk itu bagaimana dalam hidup kita? Perhatikan hidupmu. Benar memang Tuhan memelihara orang percaya, menjaga orang percaya, tetapi kita juga harus ikut serta menjaga diri kita. Mabahen benteng di bagasan nguluta, mabahen ruji-ruji, majamoton nguluta, asa unang madabu hita, turagam na mangailaila nguluta, didok madison, aha. Mangulahon hahisabon mangulahon hahisabon semua memang penting tapi tidak semua berguna bagi hidup kita semua memang baik tapi tidak semua bermanfaat bagi hidup kita. Ido kanamang natutuan nami record do sude alai tak sude marguna tu dirita apalagi molonga matua hita lagi record do alai unang pakai molo pakai marhua oe ma ai didok malang tahu taburu inna manugut arian borngin holana tahu mau kena dok na rubus ibu duti matahun abedang diboto asam urat na dong tibo kata orang makan tahu bagus inna aledang diboto asam urat na iyalangi mak naik masa muratna
dan bui mar minggu bongkak patna. Dan bui majalu ulau na badia bongkak persendian ni tanganna. Ada dinggan. Semua baik, tapi ingatlah itu tidak selalu berguna bagi hidupmu. Informasi dunia ini juga baik dalam hidupmu. Kita menerima informasi, tapi ingat tidak semua informasi itu berguna bagi imanmu. Boi dubi geota informasi boi. Hobar tu namangan ido. Molo met hapor siauna bubur ma yalang. Informasi na metima di jalo. Alai molo lam tugu hapor siauna boi mai bana mangalang idahan. Akka na jagoima. Ala hapor siauna tahan banting. Hajahato niroha ima aka pamula-mula manguludo nian alai dang martodi. Amanginang odo kehancuran ni negarata najulu. Namurado halak di bola-bola. Jara terkenal do najulu divide et impera. Maruai. Masa dinuain, masa. Dinadong dongata mangalap manaruhok kata. Pamula-mula doi. Dinadong kalak dan boi menjaga kerahasiaan. Pamula-mula doi. Dinadok kalak marlas ni roha di penderitaan ni halak pamula-mula doi. Hati-hati. Kawan yang sesungguhnya bukan kawan yang hanya mampu bersuka cita ketika kita bersuka cita. Tetapi kawan yang sesungguhnya adalah dia yang siap hadir. Dia yang menutupi kesalahan, kelemahan kita, bukan mencari kesempatan di dalam penderitaan kita. Unang ulu hita manginang di bola-bola. Atau wado carana asa unang di bola-bola. Didok ayat 20. Dohot ayat 20 sada. Pauli-uli hamuma dirimuna. Dungi ramoti hamuma dirimuna. Amanginang dua hata nata pergumulhon. Pauli-uli hamu dirimuna. Hidup orang percaya adalah hidup yang membangun imannya. Iman yang bertumbuh. Jangan stuck iman kita. Jangan berhenti iman kita. Jangan nyaman hanya kondisi yang kita hadapi. Ido bena emeritus evolusi marmata nahinan madok naing maganup halak Kristen halak Batak di bagasan ngoluna go the next level ni hapor siauna. Molo lam martaba umurmu lam matua ho lam tugu mahapor siaumu. Lam mataba mahapor siauta. Unang amanginang ringkas si tamar minggu. Ringgas sita majalo ulau nabadia, ringgas sita martangiang, alai lam tu ringgas nahita tak porsea di tangyakta, tak porsea di hatan di bata. Hati-hati. Semakin kita
beriman semakin kita bertuhan. Bangun imanmu dengan kokoh, menjadi dasar yang teguh, yaitu di dalam Kristus. Mari kita ingat kembali ketika kita sekolah minggu, membangun di atas pasir atau di atas batu. Molo makajong jokon digijang ni rihit manang pasir. Hola roa logo mangulus munggil segadoy. Alay molo makajong jokon digijang batu tugudo itape sa inaima songoni. Ramoti dirimuna, jamotto dirimuna, asa unang marisuang. Bagaimana beriman yang teguh? Kita sering kali mengatakan sapala naung martabia sudi mamatonu, sapala naung mangihutok Kristus diutom masilangi ditu masilangi setia. Unang awang ala di ujung ni ayat 20 sada di babua amanginang ayat 20 sada bagian terakhir dikatakan jangan imanmu hanya iman sesaat, hanya saat ini setia, besok tidak. Kalau itu yang kamu miliki, kamu tidak menjadi pewaris kehidupan kekal. Tapi kalau iman yang tetap manok tong, tidak asa sahat hamu Tuhan uluan saliling-lilingna. Odo tujuan tak. Asa sahat tamu tu hanguluan na saliling-lilingna. Atong adong do tugas di pasahat tu hita amang inang. Selain kita memproteksi diri kita, selain kita menjaga iman kita, selain kita memelihara kehidupan kita, apa dikatakan di dalam ayat 22-23 yang terakhir? Jadikan hidupmu berdampak bagi orang lain. Bain ngolum marguna bagi halak nahasing. Marhite dia. Ajari akan aganggu roha. Ajari akan aganggu roha. Ala ulu do masa di bagasan ngulu tasonari satia. Alai ulu do masa ganggu ni roha. Karena manusia bersifat dinamis, yang kadang kala emosional, yang kadang kala mudah terombang-ambing. Disinilah peranan kita, orang yang sadar menguatkan orang yang lemah, orang yang gampang goyah. Bahkan untuk mengingatkan itu, dikatakan ayat 23, rapasamu nasida. Mendidik, mengingatkan dengan sedikit penekanan-penekanan, ketegasan-ketegasan itu baik. Ai didok rapasamu, ai buah mamulu halak naneng debu, naneng tinggang, itor diroro ditarik. Yana kota pesongonido. Dakola tu halak na asingon. Ai parjolo do jolo siam bagas, baru tu alaman. Jolo siam jabum, rapas samu yana komuna, sian gonggoman di portibi, baru matu alaman muna, baru tu duru. Jolo siam jabum muna pature, baru tu alaman. Orang gir-gir hita pature tu luar HP di jabu di alaman daun. Ulu do si patai semoni jago di luar, alai
Erana ia siam maberengon inat taon. Itu gium mangan atar dibuat tisu dilap maset dohon. Dibuat magalasnya dilap magalason. Abe bereng ma tujabuna. Aha. Galas nabe megigi halak melo menginum. Ale mulu dijabuni halak. Galas ni halak nang tuduh hari cuci dilap. Hati-hati dalam hidup kita. Mari kita perbaiki kehidupan kita dengan setia. Demikian juga Martin Luther pada saat ini dengan 95 dalil. Dia mengingatkan kita kembali bagaimana hidup di dalam Tuhan, kesetiaan dalam Tuhan. Dia mengingatkan kembali bagaimana kita mau perjamuan kudus. Dia mengingatkan kembali dengan 95 dalil bahwa semua itu bukan upayamu, tapi semua itu adalah kasih karunia Tuhan, hanya oleh iman, hanya oleh firman. Dan semua itu untuk kemuliaan Allah. Dipaingot duhita di minggon, majamoton ngulu marhite minggu reformasi. Jamoton ngulu marhite majalo ulau nabadia. Ai ditiki pasita, ditiki sadar rohanang pikirata. Disido hita majalo perbadanan nabadia. Halak dan boi majalo perbadanan nabadia. Molo so boi ibana mangudukon manopoti dosa asala anna mangudukon hapur siauna. Atau amang inang tabaradema rohanang pikirata mangulu mahita di bagasan ngulu napolin majamoton nguluta asa unang olo diela-ela portibiok kita manang ahape tarlumobi nang keluarga ta asa toktong manian tatugu-tugu poparata mangulu di bagasat Tuhan. Asima roham ali Tuhan di bagasan ngulu nami marhite hatamima manugu-nugu hami. Amin martangnya kita. Ali Jahuba namar habangsa di Banua Gijang mauliate ma di parsauran nadioko di hami manugu-nugu hami manungguli rohanami asa mangulu hami di bagasan hatam atau pasu-pasu mahami Tuhan asa marhasa tiaun di bagasan hatam hami jala mangulu hami di bagasako ajari jala parbisuhi hami laho makangulu sude unang diela-ela portibiok kami unang mago nanggo sada siak kami alai masih tugu-tuguan masih paingotak kami muolo jupa nagali rap kami manang yakon patuguhon muolo jupa namar sahid sungguh di rohanami lau mabuan di tangiang atau kupasata mima sudi ruas ni huriam pasu-pasu manasida pamalum manasida ni bagasa parsahiton leon hai pason leon gugu diakan agali apuli nasa namarsak dohot habut ni roha diaka program ni huriam di bagasan saminggon tunggu dang dua ali Tuhan nagabi kegiatan-kegiatan tarlumobi di malam
marturia. Gabe sitidangi di berita nauli. Ali Tuhan patulus ma merdalan do dengan. Atau ali Tuhan pasu-pasu ma parmingguan nami, jalo ma pamujion nami. Tokin nari naing jalon nami ma parpadanan nabadia. Parade rohanang to dinami. Lau majalo mudar doh daging di Kristus. Bahin hasesaan di dosa nami. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari demahita uhut papungu pelian. Selamat
Amanginang nang dihita saluhut na tabarade maroha to dido pikirata nang pamatakta laho majalo parpadanan nabadia atong tapuji matuhata marite denor 152. Yesus namamu san, dosa dimortimion, pangolu amin. Yesus namamu san, dosa dimortimion, pangulung amin. Yesus namamu damini di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramo ate muna dohor rohamu na marhite-hite Kristus Yesus amin martangiang mahita. Ali Tuhan di bata para si roha na sumurung amana amin na di banagicang. Asi roham topot mahami na pungu dison. Adorang hupangat kami anon parpadanan na badiay. Lehmator di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapur siaw na manguru di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nama kokop kami. Pargogoi mahami masyadahor diri nami. Asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapur siaw na mangului. Say taiti rohanami asa lamalungun hami tu banua gicang. Asa say masihol hami paimaimahun haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita aka naung pinarhamaul ni debata. Tasakap nuay mangaton parpadanan nabadiay. Tibahini tatibang maju molo. Manang natau hita marulaw nabadia. Asa urang hona uhum. Manang ise siak kitaun. Ay holan na uduk roha. Jalan na manol soli rohana. Ala ni babahenan na soture. Jalan na ulo manopoti dosana. Jalan na porsea di hasasan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangatot parpadanan na badiay. Alai akka na dohot marulaw na badia. Unang bedioloy sibolis. Unang bedidak dati mardosa, tung padau hamuma rohamuna siani, tung gotapok kamuma, hosom dohot late ni roha, alai paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jala naung mulak mangulu, umokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibahini tata kasima, Jolo rohat tabi jala alusi hamuma suku-sukunon jong mahabu amanami nanami naneng marulaun nabadia. Di parhatutu rohamdo ala pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo. Na marsak doroham ala dosami jala dipangi doroham naing madua ho nuaing sian dosam molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluon pardosa
ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu tu roham dokma olo. Olo doho manggotapot siar roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardinggan dohot halak na mangarsai ho jala na olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesau ni dewata sude dosam molo songoni roham dokma olo. Atong tapauduk bema rohata jala tatopo tima sudi dosata. Ihutok kamu matangi angon di bagasa rohamu nabi. Ale Tuhan debata manami na di banagijang marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hala pardosa gudang dohami ay jot hulau si hami patikmu. Tamado honauhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balasonommu Tuhami obartu pabahenan nami. Alai ala ni gudang ni asi dot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung ni lehammu humok kepami. Ala ni ubahen nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Sai jalo mahami. Sai sesama dosa nami. Jala lehot to di parbadia Tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hubartu lomo ni roham. Saliling di tano ondo behami. Amin. Atong hamu akan namanogoti dosa muna. Jala nama buas di asi ni rohani di bata. Sai sahat matu hamu nahinapur siam muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok Tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna. Marhite-hite guardi debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Amin. Alia manami na dibanagicang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomo ni roham di bana tongon songon na di bana gicang. Leam na Tuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosanami songon panisanami. Di dosa indongan namar dosa Tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna harajaun. Doho tagugon. Rodia sangapon sa liling ni lelingna. Amin. Budul mahamu saluhut nama rete mahita. Oh Yesus, atong tangyo kamu matona ni Tuhan Yesus lau berdiri hu perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngenai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate, dungi di ponggoli mai, di parlehom ma tuaka sisianna, huhup ma didok, jalo hamu ma, jalawangan ma, dagik kudoi, nani leho tu hamatean humokop pamu, bahin hamu ma songoni bahin parningotam muna, yau.
jaladung sunna sida mangan dibuat ma pangilumani didok ma moliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maun marhite-hite mudarhu nganu sehon mokopamu bahen hasesani dosa saya baik kamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Atong romahamu nungaradi ida jaladaihamu madenggan basani jauh ba.
Jong-jong mahita saluhutna. Martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan unang tung halu paon dengan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalu maka sakitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamakuan jala dileho tuho dengan basa doho taseni roha. Parasi roha jala par dengan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala parasi roha godang. Dang di bahe tu hita na hobar tu dosata. Jaladang di balos so tu hita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akka anakona do asini rohani Tuhan debata. Di akka nama kabiari ibana. Nungatakas di patu dua debata holong ni rohanai tu hita. Dinamate Kristus. Umokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing. Sian rimasna. Dunggabe parpitor hita. Hinorhon ni mudarnai di bahini sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saleleng ni lelengna amen tatangnya koma peliata ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhu silehon-lehon na denggan do nasa ulibasa na moliutus ubasa tami masian nani lehon mi tu kami pilihan nami tuho sai jalo me gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu me jala ramoti asa hopar hasyang kami pelianon. Pati bulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mi tu kami. Asalam girgir hami madok ngoleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomani roham di Banua Tongoon, songonda di Banua Gijang. Lewan matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami tu giotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan ta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur homma damena tutodim. Amin. Amin. Kamu kamang do tinang parsijalangan di Siamun Abirang Mahita alani keterbatasan tiki masuk ibadah jamu walu songonima di hita saluhutna selamat hari Minggu orasma di hita saluhutna.